ahee ahe matsonga machangana mina i za swa kacauke aka chanele a swa kachauke t v ni bama ndla ni vuyelelaka mani na mani loyi a nga kota ku ko a subscriber ka yu, a ka chanele ya swa ka chauke t v laha le ndzeni ka ndzalama ya xitsonga ndzalama ya ti-artist ta xitsonga ndzalama ya xitsonga hi enti ndzalama ya ku analyser miziku wa xitsonga ni bamba nlani vuyelela ka mani na mani loyi a nga kota ku subscribe channele leyi a hi channele ya mine ri wexe i chanele e hi ya hi kwehu al right m um, Not about this topic today, no? yeah. well, when Prince Rangan and uh, Dr. Joe Sherman want to dominate um, in December or like for the rest of their lives in the music industry, they must do the following according to my. Mabo? Okay. I artist leyi trendaka i beni mayingani i gion soli makamu i mister post na xifanatlani hi xa oscar makamu hi vo vanhu lava nga le ku trandeni eka miziku wa xitsonga eka nkarhi loyi nga la ka wona va humese album kumbe a va humesanga but that tranding mister post a nga se humesa album at the moment ne but heis tranding kumbe loko se a ta humesa hi will trend i know ma vo okay so i yini lexi endlaka ku prince rhangana a nga ha trandi like before i yini lexi endlaku dor jos rimani va nga trandi like before so i yini lexi prince rhangana a fanelake a xi endlaka sweswi ku a ta kota ku trend-a like before i yini lexi dr jo riman va fanelake va xi endlaka at the moment ku va ta kota ku trend-a like before according to myself prince rangana is talented prince rangani can is a good song writer if you can just just go back to his previous song so yul yul yakho this guy he kind of compose songs mabo so leshi ni bona ku prince rangani afana xi endla me iku afana akuma someone lui anga takota ku anga a lokho ayimbelela akota ku hlabelelana na yena because voice ya prince rangani itwala yirile has like itsani ngop voice ya prince rangani mabo so swi endla ku loko afika leader ngomo ari one nghoma liya yi fika kun'wani yi fika yi bora so kumbe yi fika yi nga yi nga vi na matimba kumbe yi nga nandzi hi kahle ma vona so at least loko o va a ri na na artist yo kanhi leyi nga ta fika yi n'wi backup emu byetiyi swi album ya yeah, ya ya yena kumbe u ta vitirayina ri ta tshama ri ri kahle yeah. i ta tshama kathrena for an example ku fana na na that album leyi nga tirhiwa hi m hi hi mistr post na na prince rangani rii na hi twenty hi twenty hi tenty i twenty nineteen ba tiri album le ya pongo ne and then in 2018 ba tiri ngoma le ya ba tiri album le ya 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 stru god ya stru god u mamman, stru god ane be ma man stru god lo mo tle ga ta ka hle mabo and then niti mr post ba ka ba hlabelana ka hle ngo bona prince rangana ya ni swi to okay swi prince rangana ku dirina someone ne you can see swi tlhe swi nteka ni tlhela ndhaku prince rangan a ta a endla album liya ya ya chaila driver chayela chayela drivero ya kayo like ka album liya u tiringo pfuna ben like vakha va hlavelelana swila swo tani ya so prince rangan loko ari na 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 artist inwana ndi kota ku imbelela le swi kota ku imbelela endla ku album yena ivana shape yi tlhe yi nandziya yi tlhela i va kale because someware samamprince rangwa ni u fika kun'wana a dyoha ene swi twisisa ku daman u le ku yimbeleleni and wa ti yimisela mara ku u fika kun'wani mi kuma ku u fika a dyoha like tisim ta yena a ti dlea kun'wani mi kuma ku a tivi kahle ende a nga ti endlisi ku ri i timhaka ta ku voice hi yi taniya so u ni ta someone misa loyi a nge swi koti ku tirha album a ri oni ivi yi tlhe yi nandziya kumbe hi tlhelani yi tlhela yi va hiat kumbe trenda like ather artist ma vo all right so docor joy shiliman lexi va faneleke va uh, xi endlaka ku va ta vuyela ka pace ya vo liya ya khale ni vona i nga ku a va fane va tirhisa xitrateji lexi a va xi tirhisa loko ka ha ri na se skhombo um meha sil continue to rest in peace se skhombo hi ta tshama ka hi va hleketa um because va hi phamele music wa kahle hi nkarhi lowu a hi ri na vona so but hambi ku ri hi na siku rin'wani hi ta vala ndzena so a va fane va teka xitrateji lexiya xa a va xi tirhisa loko va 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 ri na se sikhombo va tirhisa ntsakoxi ri mani hi matimba lamakulukumba swinene ku hedlela ku um va ta kota ku vuyaka dat pase liya vaa va famba hi yona ngurhangurha va kungurha n'wana ngurhangurha va kungurha vanangu mavona ku ri reedem leyi a va a va tirhisa yona hi minkarhi liyani so va kha va kha va tirhisa voice ya mani ya xin'wanana lexiya i ntsako xi ri mana kumi tekanyana ni hi tlhelanyana ndhakunyana um hi twenty mone hi twenty hi twenty nineteen u ku vi na nghoma leyyo rest in peace yahani khombo johe mamani jowe ma vo um uh, ku ri vanhu vo tala va fiki va rhandza dat song ya rest in peace yahani kombo because tsako xirimana so, a xi yimbelela hi ndlela yin'wana dangeras ngopfu so swi la telaka ku ri loko vo vo va meka sure ku ntsakoxirimani va n'wi tata ka alibamu ya vona because most of the time yi kuma ku va n'wi yimbelisi ka nghoma yin'we ntsena ma vo so va fanele van'wi alibamu hinkwayo ntsakoxirimana a va ri kona lahandei va ta vuyelee ka pase liya ya khale va tlhela va vuye va kuma munhu wo va beka pela because vona prince rhangana a va hambananga jos rimani va na voisi n'wana lesa seka swinenene ka tatis ta xitsongaa ni nge vuliku hi number mone but its one of the numbers so problem i ku voice ya vona a yi endli loko va ri voxe like ku le da risimu rza ri hela ri haba unless loko ku ri ku va kha va basisi low jem loko va basi low jam xiv swi va swi ri kahle ngopfu va swi kota ku va bahiti Badlo, sodatu, tutsum, baba, goma, yi ngoma but loko ku ri leta to tsutsuma a va swi ku va va a yi ya ri va danyana someone like kufana fane loko va va humesa yo fana na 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 ngura, ngura. like va fike va imbela na mr pose va tlhela va na psychology na mani khombo like i yini twa ku that vava vom so but loko va imbele swlo gem ku na nghoma leyi yo faneleku tsutsuma nimiya jo ku ya it was a hit ku lhela ku vona slowjam xin'wana xo xo yini manee bazi mayengani manee ma vo ku ri slowjam va good ngopfu loko va ri one but letaa ta fast ti fika ti va ti va bahila ka sona ni ta kombe ku mi-subscriber ka youtube chanel swa kacoka t v matsongama ka hina swin'wana nzita tlhele swi continua ka rin'wana ra masiku a no pfan ni mi tshwetanyana leswi ni nga na swona miehleketweni ya mina ku ta fika sweswi ni kombe misubscriber hi kulisa channele hi kulusa xitsonga na kenser i komu